You know, ezinhlungu ohlangana nazo apha ebomini bakho nosohlangene nazo ebomini bakho nosazohlangana nazo futhi apha empilweni yakho ziyisign yobizo oluphezulu kwempilo yakho. Dala abantu bendibuza this question ukuthi ndazi kanjani umfundisi ukuthi ndibize lentoni mina nguThixo futhi uThixo ufuna ndimenza lentoni apha ezantsi emhlabeni. Andiyazi noma ndigifted entwenini na umuntu ezibuza lo mibuzo leyo injalo. Now I'm here to answer that question. Le ndaba yobizo okokuqala yeyomntu wonke njengoba silapha emhlabeni nje sonke njengoba silapha kulomhlaba nje sibiziwe nguThixo, and the reason why you are here, it is because you are chosen by God, and then njengoba ekuchuzile nje uThixo kwapha emaphakadeni kemntakaba epha ekuye nje uThixo wabona ukuthi kufanelekile ukuthi lona umuntu abe uyaphila ngelixesha linjena. Now into ayenzayo ke ngokuThixo uyakuthatha ayazokubeka kule family lena yakho kwenu njengoba mina ningakwaCwasi nje family efani yami angithathe yanifaka apha yana ke sibelekweni sika mama wami, and then andibumbe ke andenza ngolohlobo andenza ngalo. Now andifaka andinxibisa lo mzimba othwele ipurpose yakhe yena nguThixo, because ipurpose kaThixo okanye into ayibizeleyo ngoThixo uyayinxiba apha emzimbeni wakho njengodokotela siyamazi bunxiba kanjani namntakabawo. Nalo mzimba esowuthweleyo lo mzimba lona wakwanyama uyi-overall eveza imission nomsebenzi ozokwenza apha kulomhlaba nje iyodwa iyakubonisa le overall le. Umzekelo nje ophilayo nomzekelo ocacileyo kule nto ndithetha ngayo, ukubana ungumuntu zathi njani nganena nkosami umnyama njengami, ungumuntu omnyama, njengoba ungumuntu omnyama nje me as a black person ndabekwa futhi kule family lena yakwaCwasi eyamaXhosa futhi oThixo uyenze ngamabomu nangenjongo lonto leyo injalo ukuze mna ndibe ngumzekelo kule nanseke kule tribe okanye kwesizukulwana sakwaXhosa into bana umuntu omnyama uyakwazi ukummela uThixo futhi akwazi uyimela evangeli ngemihla nangexesha lokuphila kwakhe emhlabeni. So iyodwa nje lonto leyo ye-skin color sami sinikeza umsebenzi nje sisodwa. Umzekelo futhi thina singabantu abamnyama nje sesihlukumezeke kakhulu uma usukwipasi nakwinto ze-apartheid nakuyo yonke laa nto leya injiya, and futhi umzi omnyama ngaphezu koko uye uchabalala ngokuchabalala ngokubhanga nokubhanga ngoku izenzo nezinto esizenzayo ngoku nezenzekayo in our communities. Yonke laa nto leya iyodwa la package leyana indinikeza umthwalo nomsebenzi me as a black person or as a black man ukuthi ndikwazi ubana ndibe ngumzekelo kwisizukulwana esiza emva kwami okanye kwesizukulwana endiphila kuso. So i-skin color nje sami sisodwa sindivezela umsebenzi emandizowenza emhlabeni. Into yobana ndibe yi-male okanye be yi-female okanye benjalo kahle ingaphakathi lethu lona liyafana, imizimba yethu yangaphandle yona ayifani, just because we are given different missions and different assignments njengoba silapha nje kulomhlaba. Wena ke as umuntu ongusisi okanye umuntu ongumama, you are given an assignment and a mission based on ukuthini uredeem okanye ubuyise nesidima sobumama nezo zonke ezo zinto ezozinjalo nokuthi ubonisa abanye omama iphila kanjani evangeli na. So already nje i-skin color sakho into yobana uyi-male okanye uyi-female nje iyodwa lonto leyo injalo esekunikeza already i-mission okanye umsebenzi ozokwenza apha kulomhlaba. Lo mzimba unxibile nje uyakunikeza ukuthi uzokwenza into lapha kulomhlaba. Now ke ngosigqithe apha kuleyo indawo size ke ngokulento bese ndithethe ngayo inhlungu ezi odlula kuzo nenhlupheko ezodlulela kuzo mntakabawo zizo nazo eziza ukuze zizovelisa ke ngokuthi kahle intoni lethwelwe ngulomuntu, ngoba uSathana bazalana will always chase ngamaxesha onke. uSathana akakuphumulisa, uSathana soze nje avela kuyeke nje. uSathana uza kuleqa just because there is this thing elapha ngaphakathi kunolubizo olapha phezulu kwempilo yakho. So akazi ukukuphumulisa uSathana, uzolulwa ubizo lwakho, but ke uSathana naye umsebenzi wakhe njengoba silubizo lwakho nje uzokhulisa olubizo lwakho njengelanga xa lifikayo kwizithole lifika nasemvuna nakwinto ezitshaliweyo kanye kwemboneni. Ilanga lifika ligqatsa umbona, imvula ifika inethe, imimoya ifika ivunguzelisa, zonke ezazinto zenzekayo phayana kwesisitshalo siyi-1 ziza kuzo soqinisa sisitshalo ukuze sisitshalo sikwazi uvelisa isiqhamo esiyilento efunekayo. Now
naku kwenzeka ke ngoku ke mntaka bawo nakuwe ke bomini bakho kufike izinto zise challenges ezingaka ebomini bakho okokuqala ukhulela kwifamily ehluphekayo nezumzekelo ukhulela kwifamily ehluphekayo number 2 ukhulela kwifamily engenaxolo number 3 ukhulela kwifamily where there is no love whereby kungekho namnye umuntu okhathalela omnye nothanda omnye umuntu uthi uyahamba uyebandleni xa ufika enkonzweni ufika khona ucalucalulo again enkonzweni uyacalula ulahlelwa phakude awubonakaliswa ngongathi ngumuntu obalekele noxabisekileyo izimvo zakho ezinto nje engathi ayinamsebenzi yonke lanto leyana ila pressure oyifumanayo ize ukuze izogubhulula obubuthixo obulapha ngaphakathi kuwe ezi zinto zize challenges ohlangana nazo ziza ukuze zizoyinabisa ivele ithi cha ithi ba yonke abaphambi kwakho lento oyibizelwe nguThixo ukuthi uzoyenza apha kulomhlaba andazi basihamba sonke na ndiyathemba kodwa sisihamba sonke uzokhomenta kuba uyandiva ke apha ezantsi utsho into abana uyivisisa kakuhle lento ndiyithethayo so zonke ke inhlungu ezizayo ezahlela impilo yakho ziza ukuze zizoyikhulisa lento zizoyigqamisa zizoyiminqa okanye zizama ngandlela zonke ukuthi ikhule idigqabhuke lento kaThixo lapha ngaphakathi abakuwe ubani ubizelwe ukuze ube ngumuntu woxolo wokuzisa uxolo ehlabathini it's a must that udibane nemeko whereby yabona leni imeko ayixoleleki noba ungayijonga nje anikwazi uba ningamxolela lona umuntu so ngokuba kwehleka ezo zinto ezo kuwe it is because unikezwe imission unikezwe assignment ubiziwe ukuze uzobonisa abantu uxolo now xa sowuphakama wena ungqina mntaka wayephakama mina ngqina nje bazalwane funeka umuntu abe noxolo enhlizweni nakhe yazini ke nangqina ke ndaxolela umuntu apha umntanami ebenibele i2 yami ayibo amen ndamxolela enhlizweni yami umuntu xa imamele vayanika inhlo yakhe ayisuka ikole uyithethayo wena but xa kuphakama wena usithi no bazalwane uxolo libalekile njengoba libalekile nje uxolo uThixo uthethe nami bekubhlungu empilweni yami bekukubi ebomini bami my life was miserable ingoba utata onizalayo ndisho yena lo onizalayo mina utata lo onizise apha emhlabeni ukwazile into bana rape andenza unkosikazi wakhe iminyaka andigrogrisa ngoba uzanibulala andigrogrisa ngento yobana akho mntu uzayikholelwa lento eniyithethayo nditsho yena lo bekufanele ukuthi uyaniprotecta lo bekufanele ukuthi uyaninceda empilweni yami andikhulisa yaba nguye onirapayo ndizamile ukuya kumama wami ndayomxelela mama ndehlelwe into ebuhlungu kanje utata uyanirapa mama mbekufanele ukuthi uyanikhusela mama mbekufanele ukuthi nguye ngoko xa caba utata yena akandimameli okanye xa caba utata yanihlukumeza befama umama noko yena uba ngecala lami kodwa wasuka waphenduka umama wayingonyama mntakabawo wenza sure into yobana lento lena uyayingcwaba lento lena yami and wenza sure ukuthi ndim lona undibona futhi ndim lona ozama ukonyelisa umyenakhe zonke ezo zinto ezo my own mother my own biological mother wanjikela kodwa ndithe ndisosindiswa okanye ndithe ndawuhlangana noYesu okanye kuthe ngenye imini ndifunde izwi wathetha uThixo nami wathi baxolele mntanami mxolele utatakho mxolele umamakho otsho ngelo xesha loyiva lento oyishumayelayo nento oyithethayo nabantu bekumamela ndixelele uxelela no lo yena ebengaxoleli ngenxa yobana bekhona nje ummelwane nje bebeqambulisana nje ngaye ngalento obana iyadaka kwathi igusha zakho zingena kwami inkomo zami zingena kwami kwathi uthe sommamela your story athi andinaso isizathu soba ningangaxoleli just because nanku umuntu emephambi kwami ekwazi ukuxolela utatakhe ekwazi ukuxolela umamakhe ekwazi ukuxolela yonke ifamily yakhe ujikelayo so why mina ngenokwazi ukuxolela so in other words into ebuhlungu kwehlela empilweni yakho nazo zonke izinto zikwehlala ebomini bakho ziza ukuze zizoqinisekisa zizoveza zizogqabuza your mission and your calling so njengoba ndigqiba ibalisa lento leyo nami ndiyayiva nje ndichukumisa ngoba baninzi abantu asebendibalisa lezi zinto ezibuhlungu ezinjengezi nje emane umfundisi nje umuntu abalisa inhlungu yakhe mama yabona le inhlungu over kodwa ndibendime ngento eyi1 ethi mntana sekhaya iBhayibhile ithe masixolele
and then obubungqina bakho buzonceda abantu abaninzi. And as a result nangoko abanye xa sebengqina abantu bayancedakala abantu abaninzi. So ndizama ukuvezela nje into yobana bonke obubuhlungu ohlangana nabo, nditsho sinobuhlangana nabo efamilini, nobuhlangana nabo emsebenzini, nobuhlangana nabo ecaweni okanye ebandleni okhonza kulo, yonke loo nto leyo mntwana sekhaya, if nje enhliziyweni yakho unoxolo, and if nje enhliziyweni yakho ubuyela kuThixo usithi Thixo ndingulona and ndifuna ukuthi undibonise ukuthi le nto endihlangane nayo empilweni yami ungandincede kuthini incede abantu abaninzi kangakanani na, okanye ungandincedisa kuthini siyisebenzise for uzuko lwakho kanjani na, ngoba yonke into esehlayo empilweni yethu yehla ukuze kuvele uzuko likaThixo. Khumbula imfama eyayibuzwa ngabafundi bakaJesu ukuthi lona kona abazali bakhe okanye kona yena lenjebe yemfama nje, athi uYesu hayi lento oyibonayo yenzele uzuko likaThixo. Kufanele ke imfama yona ikhule ihlukunyezwa ngabantu, ikhule usithi nansi lemfama ikhule ingahoyekanga, ikhule ingaxabisekanga lemfama lena, kodwa uThixo yena umile uthi la nto yenzeka kulaa mfama yenzekela uzuko lwami ndinguThixo. Then uYesu ayiphakamisa wayiphilisa imfama, ekuyiphiliseni kwakhe imfama yatsho kwazeka amandla kaThixo through imfama. Same applies to your problem, same applies to your challenge. Even this one ofacene nayo ngoku empilweni yakho, lo jongene nayo ngoku, ayizange zokubulala. Kudala abantu beyithetha loo nto leyo, but xa seyijikisisa kuwe uvoboma andizayifuna uyiva loo ntshumayelo leyitshoyo ithi ayizange zondibulala le challenge endijongene nayo. But it's true mzalwane wam, ayizange zokubulala, but izokunyusela kwilevel engasentle. Always xa uThixo ezokunyusela kwilevel engasentle, uSathane ukhawuleza eze kuqala azokuhlasela ezama ukuthi ufocuse kule nto lena akuzisela yona ngalona umzuzu umntakababa. Same applies to xa kufika isono okanye kuqale ingqondo yakhalela isono, ubona ndikhalela isono ndikhalela umjolo okanye ndikhalela ukuba imali okanye ndikhalela kwenza esisono sinjene ezina kanje nakanje. Xa kufike loo nto leyo, you must know very well ukuthi ikhona le nto kaThixo ezayo in just few minutes or few hours to come. Khona le nto kaThixo ezayo. Vese understand loo nto leyo njalo, and ubukwazile nyani ukufayitha ulwe nalo mimoya leyo kanye nalo mademoni ango, uvele ubone ndiske na free man ngoku ndikwazi ukunqoba le nto lena andasenza isono esinje. And then ke ngoxa seyibuye laa nto oyinqobileyo noyoyisileyo iphinde ibuye ibe ipurpose yokuphila kwakho emhlabeni, iphinde ibuye izokunceda abanye abantu. Jonga ngose ndiyabuya nami ndikubalisela ubana ubizo uthi kanje ubizo, ndiyayazi uba ubizo luhamba kanjani, ungacimfana le information endinayo, into endiyifunde nje eBhayibhelini xa ndidibene nobuhlungu empilweni yami, ndidibene nezinto ezindenza ukuthi ndizidele ndizibone ndingengomntu, and as a result ndihlala ndiyithethe loo nto leyo ukuthi mna apha ebomini bam yona nto ibindihlupha kakhulu kukuzidela ngenxa yamazwi endawavayo ethethwa phezu kwempilo yam, namazwi endawathetha phezu kwempilo yam xa ndijonge isimo sam ndijonge nempilo yam. Kodwa uYesu onamandla wakwazi ukuyinceda impilo yam, wazise peace ngaphakathi enhlizweni yam, wasusa yonke laa nto yokwazidela, wasusa iengebe ezingaphakathi enhlizweni yam. Then namhlanje ndilapho ukuze ndizoxelela wena ukuthi nakulena ojongene nayo imeko ngalona umzuzu iza ukuze izokonyusela ngasentla ikusanqo to your destiny. Obani ufuna uyibona kakuhle le nto okanye undikholela, funda iBhayibhile. Xa ufunda ngestori sikaJeremiah okanye sifunde ngoYosefu, xa ufunda ngestori sikaYosefu, bomi bakhe wajikela zii-brothers zakhe, nditsho ezazalwa nazo mne-brothers zamjikela ngenxa yobizo olaliphezu kwempilo yakhe, ngenxa yento eyayibekwe nguThixo phezu kwempilo yakhe. And as a result bamthatha bayomthengisa mntakabawo, ekumthengiseni kwabo wade wayofakwa ejele, kwehla yonke into embi phezu kwakhe uYosefu. But kuyo yonke loo nto leyo ekugqibeleni kanti yonke lento ebuhlungu emehlelayo imsa straight to ipurpose yakhe, to ekuthini kufezekiseke elaphupha uThixo benalo ngaye ebembonisa lona. So nawe ke empilweni yakho mntana sekhaya, just enjoy life. Yonke lento ehlangana nayo empilweni yakho yazi ukuthi okay ngizofundiswa something up. Ndifunda ntoni kulena into? Fundisa ukuxolela, fundisa ukuthi ndimthobele umuntu, fundisa ukuthi ndimthande umuntu noma imeko zithini. Funda loo nto leyo, then continue with your life. Sazoqhubekeke ngezinto ezikento abantu izithethayo. So make sure ukuthi uyasubscribe channel yami ka YouTube le ibhalwe apha kuthiwa Bathandwa Cwasi.
make sure that you follow me to TikTok mntakabani ngenile ngoku amen pa ku TikTok Bathandwa Cwasi ku Facebook ndihlala ndibhala ke okokoko ku Facebook ungandisearch and follow on my Facebook page okanye on my Facebook account Facebook account yami ithi PST Bathandwa Cwasi ndicela ukhethe leyo PST Bathandwa Cwasi uzoyifumana ke pha ku Facebook intshumayelo endizibhala every day phayana ziyabanceda abantu abaninzi so nawe ndiyafuna ukuthi uncedakale ungandifonela ke nazi nefone number yami bescreenini okanye wena ondimameleyo eradioweni okanye ondimameleyo apha kwi-VN ithi ifone number yami 0783279645 ndiyayiphinda futhi 0783279645 ndikuthanda kakhulu mani uyasakusikelele ndiyakholwa futhi ndiyathemba ukuthi sohambe sobona nezulu niyomelela uqine ukhaliphe unqobe yonke imfazwe ojongene nayo empilweni yakho. God bless you all in Jesus name, amen.